saa sya vilingi wa maũvoo. Syeleleka mwendo wa saa 1:30 twĩ wa kyumwa matukũ 3 mwainĩ wa 12 mwaka wa 2023. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nthĩnĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ na kwa ũasa, na twĩthwa twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkwĩtha ikweta vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kwasya kana matambya ma kũthoosya ĩmwe ya myako ya nthĩ ti waĩlu kwĩ ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Imwe sya ndongoi sya Wiper kũthingĩlĩĩla kana Kalonzo nũtoetye kũtw'ĩka mũsumbĩ ũsakũaninĩ ũkĩte. Silikalĩ na ũlei kũvĩtũkana ĩũlũ wa kwĩthĩwa na kula sya mawoni nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na ene nthĩ Makueni kũkũlw'a mesũvĩane na mbũsĩ mbusũu na isio ila ikeekwomboka. Vilingi wa maũvoo. No tũtũmĩe woni waku nambanĩ ya 23915 kana vaya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩnaũthokya. Ndongoi sya ũlei Ũkambanĩ itongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no maendee kũtũla mũtĩ silikalĩ maũndũnĩ ma ngalama ya mĩkalĩle na wosany'a wa koti. Kalonzo easya nĩ kĩmako kwona silikalĩ ĩisũanĩa kũthoosya ĩmwe ya myako mĩnene kana government parastatals, na kavinda kau kwongela koti mwene nthĩ atekwona ũtethyo wa maũndũ aa. Syĩtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto iweta ta ũvalũkĩte kũtethya ene nthĩ mĩvangonĩ yonthe ĩla wathanĩte ta yĩendee kũemela. Vaa nake mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi aiweta kana ona ĩtina wa syĩkalo sya NADCO, silikalĩ ndĩnesa kwĩtĩkĩla kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na maũndũ ona yu maendee ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na ĩngĩ mũvothi kanisanĩ wa Nzaĩkonĩ wa Katoleki ũla wĩ Kathiani, weta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ndĩna tei na mwene nthĩ kwĩthĩwa ĩendee na kwongela maũndũ ma koti o ĩla maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kwambata, na nthĩ yonthe ĩkumbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩũkwati kumana na mathĩna kĩvathũkany'o. Tumia wakati mgumu kama sasa, na kama wewe ni kiongozi wa nchi, wakati dunia nzima iko na shida, particularly African countries na Kenya hii, alafu badala ya kuwapatia watu angalau afueni kwa kupatia stimulus packages, kama kusema watoto wasome bila kulipa karo, wewe unatoa ushuru hata zaidi. You cannot in times of depression, because tulisikia kutoka kwa Waziri Ndung'u wa serikali ya Kenya Kwanza, anasimamia fedha, akakubali kwamba this country is in a, the economy is in a depression. Ayumbe ala meatĩanĩte nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani maelesya kana syĩkalo ila inetwaĩw'e nĩ ngalĩko ya ũlei na silikalĩ ina ũtethyo mũno kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa manaleile kũtheesya maũndũ ma kĩmĩkalĩle na mwene nthĩ endee na ũvinyĩka. Na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka e ũmwe katĩ wa ala manasukumĩa mwene nthĩ nake kũlolwa mũio mũito ũla ũmwĩkũmbĩlĩte. Nyinyi ile kitu mlikuwa mmeangazia kabisa na mlisema lazima iangaliwe, ilikuwa issue ya gharama ya maisha. Your Excellency, cost of living mlisema iko juu sana, na mkaomba Kenya Kwanza wakubali ile ushuru wanaongeza kila siku wapunguze, ile ushuru wameweka kwa mafuta wapunguze, bei ya stima ishuke, bei ya chakula ishuke. Your Excellency, ripoti inaonyesha ulijaribu, lakini wale wa Kenya Kwanza ati wakasema wao ndio wenye serikali, na kama ni shida ya njaa, hiyo ni shida yao. Vaa Kalonzo aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩtonya ũvalũka ethĩwa nĩkwĩtĩkĩla kana kwĩkĩa yĩsilya ya kũthoosya mawĩkalo kana myako ya vata vaa Kenya. Kwa mfano, kuuza parastatals. Parastatals ni mashirika yale ambayo yanamilikiwa na umma wa Kenya. Kama Kenyatta International Conference Center ni sura ya Kenya. Ukiwauliza wanasema wamesukumwa sana na mashirika ya IMF. Nataka wakumbuke kwamba miaka ya zamani in the 90s, the same Bretton Woods institutions walikuja na mipangilio mingine ambayo Afrika ilikataa. They were calling them at that time a structural adjustment program, SAPs. In a situation like this, how can you overtax people? Makampuni yanatoka Kenya yanahamia Tanzania, na wewe unasema utatafutia vijana kazi. But I can understand, we vavikiwe thĩna ũla ũlikile Kenya, ndũkwenda ngũĩ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mureithi, yaitheka ndeto sya silikalĩ kana maendee na ũveta ĩko kana kũlũnga maũndũ ala manangiwe nĩ silikalĩ yavĩtie. Weta kana atongoi ala me silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ na amwe katĩ wa atongoi ala maĩ silikalĩnĩ mbĩtu, na vaivata makaendeea na ũnengana itumi sya ũlea ũthũkũma mwene nthĩ. Hii serikali yenu mnashinda mkijigamba nayo ati we are rectifying the mess. Nani alikuwa chairman wa budget last parliament? Ichung'wah. Nani alikuwa leader ya majority last parliament? Duale. Nani alikuwa speaker? Muturi. Nani alikuwa deputy president? Ruto. Alafu mnatuambia mnarekebisha nchi. Mlishindwa, mmeshindwa, na nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, Wakenya wameshindwa na wamekosa njia ya kukabiliana na gharama ya maisha, kwa sababu wewe ni yule Zakayo alikuwa kwa Biblia, akapanda kwa mti atoe ushuru, na ukikataa kushuka kwa hiyo mti, tutaikata. Mwenyewe naomba Mungu anisamehe because nilisema, niliwaita Kenya kwisha. Ai, nikaona hii Kenya kwisha, they are actually wanamaliza maliza Kenya. So mimi I'm reversing those words. Nitawaita what they want to be called, Kenya Kwanza, because that was their clarion call. Ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mwanũ Joyce Kamene Kasembe, iweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo, na mawatho maingĩ ala manengaa mwene nthĩ nĩmatonya kũlea kwĩanĩa, kwĩthĩwa maũndũ mate na wonany'o wa kũtheea kana kwololoa. Nũndũ ti kwĩkalĩĩla kĩvĩla ũnengiwe nĩ ũtongoi, ũndũ ũngĩ wanangie mbesa kĩla makanisanĩ, etĩte, etĩte, na Ruto ti ndaemiwe, ndaemiwe. Ve mbesa ila ũtaneũya okĩte anenganĩte. Nĩ ũnengwa na nyie nĩminaa kwasyo. Ũkanengwa ũndũ, na nũndũ nũvũngũ, na veva wa Yeova ũyĩvetanga, wĩthwaa ũikũna zero. Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ayumbe ma kyama kya Wiper kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathingĩlĩĩla kana mena wĩkwatyo mũnene ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo nũtoetye kũtongoesya ene nthĩ ma Kenya ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte. Aa yu nĩmathana kũendeea ũtembea nthĩ ya Kenya yonthe kũneena na ene nthĩ maiweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper nĩtoetye kwosa kĩvĩla kya president mwakanĩ wa 2027. Kĩla maleana nakyo mũno nĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe iyĩyĩkĩa iatũnĩ sya Kalonzo Musyoka maiweta kĩĩ ta kĩvũthya, na mayĩsa ĩtĩkĩla atongoi angĩ mavũthye Kalonzo, na mũno mũno ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah, ũla waweta ta ũnaisye no asindane na Kalonzo, nĩkwĩthĩwa ala mambĩĩie ũneenea Kalonzo mena ũw'o kana nĩwe ũkasinda kĩvĩla kya president ũsakũanĩnĩ ũngĩ ũkĩte. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Amwe ma ambunge ma kyama kya Wiper nĩmaendee na ũthingĩla kana no nginya ndongoi ya kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aũngame kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Nimejua kuanzia jana, mtu ule wanaogopa Kenya mzima, wakiwa serikali ya Kenya kwisha, ni Doctor Stephen Kalonzo Musyoka the sixth. Kwa hiyo endelea kutupatia uongo vile mmejipanga. Hamwezi kuwa mkiamuka ukiwa na Mudhama na ukiwa na wale wengine, ati kazi yenu ni Kalonzo. Endeleeni kuuza Kalonzo, lakini lazima mheshimu Kalonzo, mpende msipende. Maana Kalonzo ta twĩsa ũkwata ũsumbĩ, tũimanganangana vau, tũmũtie kĩsio kya Ũkamba mũtũngĩanĩe, na ithyĩ aakĩmĩlũ wa Kamene tuumaala tũkaneenea mbaĩ. Maineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi ũndũ ũmwe na kũsangĩthya ilovia kanisanĩ wa Katoleki wa Nzaikoni, ũla wĩ Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, atongoi aa nĩmaweta kana ndongoi ĩĩ ya Wiper no ĩtonye ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ, vau maitũla mũtĩ vanene serikali ya President William Ruto nũndũ wa kũendeea kũlea kwĩthukĩĩsya kĩo kya mwene nthĩ ũla wamasakũie. Na Mungu waongeleshe, wakusikize, watusaidie, wamekataa. 2027 sijui watatuambia nini. Ndio mimi nasema hii game ya 2027 hiyo tumeshamaliza. Ĩndĩ kana ti ndelu? Na ndio naona wanamangamanga wakikutaja kila mahali. Hakuna hata umbwa ipigangi kelele, iwezi bweka kama hakuijaona kitu inaweza iuma. Kwa hivyo hii kelele wanapiga kina Ichung'wah, kina Gachagua, kina Muthama, kina Ruto, hiyo kelele wanapiga ni sababu wamejua hii serikali imewashinda na wanajua the next, hata sitataja. Ĩno tyo mwezi ũla ũkĩte. Uchaguzi kama itakuwa 2027, naomba tuushinde mwaka ujao, 2024. Because hawa jamaa wame, yani ushuru kila mahali. Karibu hata hewa wameuza. Kavindanĩ kau atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ndongoi ya ala aingĩ mbunge nene Kimani Ichung'wah nũndũ wa kũendeea ũvũthĩĩsya Kalonzo Musyoka, vala mekũweta ta ũnawetie we akaũngama na Kalonzo, o na no amũvalũkye kĩndũ kĩla mamũtavya avĩtange kĩvũthya ndongoinĩ ĩĩ yoo, nũndũ o na mai kĩwangonĩ kĩmwe kya kĩũteti vaa Kenya. Bwana Ichung'wah, usitukanyange waya mbaya. Kalonzo anaweza. He is there, he is tested, a diplomat. Na tunajua anaweza. Na si ya kubahatisha bahatisha kama nyinyi mumeshindwa. Watch the pace. 2027 we are coming and he is the next president, the sixth of this country of Kenya. Kijana ambaye ameshindwa na bunge kusimamia bunge ya kitaifa kuwa imara, bei ya juu ya maisha isiende juu. Kazi yake ni kununua wabunge, kuweka wabunge kwa chopa, anamangamanga Kenya, badala ya kufikiria juu ya Wakenya, anaanza kusema ati akaũngama Kalonzo wa mũvalũkya. Ichung'wah ngaũvalũkya, ndesoneka mũndũ. Na Ichung'wah ukikosa kuheshimu Kalonzo, utajua kuna wanaume nyuma yake. Joseph Kithika, ngilipoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya makanisa ya NCCK kaũndĩnĩ ya Masakũ ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Doctor Edward Nzinga, nĩyaleana na ripoti ĩla ĩnanenganiwe nĩ nzama ĩla ĩnatwaĩĩsye ũneenany'a wa wĩw'ano wa kũete vamwe nthĩ ya Kenya, maiweta kana maũndũ ma kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle maineenanĩw'a nthĩnĩ wa nzama ĩsu, o ũndũ ũmwe na ũndũ mathooa ma mauta ma ngalĩ makũtheew'a. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũnti ikonasya atongoi ma makanisa matanaumya ũtwi nĩ kana kũĩkĩĩthya kana wasya woo nĩweew'ĩka na ĩvindanĩ yũkĩte ngalĩko syonthe kwĩanĩwa nĩ ũtwi. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Atongoi aa ma ndĩni maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya nĩmakosoa vanene livoti ĩla ĩnanenganiwe nĩ nzama yĩ mwanya ĩla ĩnatwaĩĩsye ũneenany'a kana bipartisan talks, maelesya kana mwene nthĩ wa ũkwati mũini ndanaakonw'a ũndũ ũla ngalama ya mĩkalĩle o nayo ĩtanaawetwa livotinĩ ĩsu, na wasya wa mwene nthĩ ndũnaaĩw'ĩka. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩtũũkũlya ketha ĩvatonyeka, ripoti ĩno ĩnanenganiwe nĩ National Dialogue Committee ĩĩtwa NADCO. Twĩkũlya-ĩ, ananchi manaĩva? Ndio, nĩmaendie moosany'a maoni, lakini masyoka vaya, ve syĩndũ, maoni maingĩ mananenganiwe nĩ Akenya na maĩ katika ripoti ĩsu, na maikũelewa makewa nĩmwatwĩiona na ithyĩ twoonona, vakĩtĩte ũkilw'u. Na wasisya ve syĩndũ ilĩ muhimu inatiiwe. Ũvoo wa koti ũũ ũkũũmĩsya ananchi, na ũvoo wa mĩkalĩle ya thayũ ĩla yĩsĩte kwambatya ngarama, ũkesa ĩthĩa o na mũndũ wa kawaida ndaya, ndanyw'a, o na angĩ mekwaĩwe kũndũ kwa ũkoma. Kwoou twĩkũlya ripoti ĩsu ĩsiw'e na yĩsiw'a nĩ kana validation, ĩla kĩndũ kyaandĩkwa nĩkĩtwaĩwa ene, kyu mainaaĩka, nĩmaĩle ũmantha ũndũ ripoti ĩsu ĩtĩnamba kũsukumwa zaidi, ũndũ maoni ma Akenya onthe meũlikaa, nĩ kana yesa kũvĩtũkĩthw'a, Akenya measya kweli ripoti ĩno nĩ yitũ. Aingĩ nĩmenda silikalĩ ya katĩ ĩthũime ĩngĩ koti na kũeka ũtila koti mũnene kwa ene nthĩ nĩ kenda kũendeea na kũkusĩsya atandĩthya na kũseũvya mawĩthyũlũlũko maseo ma ũthũkũmĩa kwa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. On high level taxation, we recommend a comprehensive review of the current taxation system with a focus on identifying and eliminating unnecessary or burdensome taxes. A simplified and transparent tax structure would not only ease the compliance burden on businesses and citizens, but also contribute to a more equitable distribution of the tax burden among citizens. However, we recommend inflation management. The government should implement effective measures to manage inflation, as it directly contributes to the escalation of prices. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe na kũthũkũma na silikalĩ na ũmĩkosoa kũla kwaĩlĩte. Maelesya kana mayĩsa kwĩkala na kũsyaĩĩsya mwene nthĩ aendee na kũũmĩw'a nĩ silikalĩ, ĩndĩ nĩmekũkĩlya wasya woo me na mũĩkĩĩo wa kwĩsa kwĩthukĩĩw'a. Na Mũkamba w'onthe vala wavika, twĩtha twĩ namo, na ĩndĩ maũndũ onthe ala ma mũuo na haki na kĩtuma maisha ma Akenya na ekali ma Masakũ na kũndũ kũla kw'onthe Ũkambanĩ w'onthe, maũndũ ala matumwa maisha moo maseũvanga, twĩtha vamwe nao. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ve na vata wa mĩtalatala mĩthĩanu kũendeea kwĩkĩwa kũĩkĩĩthya mbee wa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana kya amũika ala maminaa kĩlasi kya Form 4 kĩla mwaka wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmeyĩunga na imanyĩsyo sya ĩũlũ sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka wa kũmatetheesya thayũnĩ woo wa ũnĩ. Aineena ĩtina wa ikundi ĩla ũtongoesye ya Wema Forum na yĩla ya George Mwangangi Foundation kũtwaĩĩsya ũmbano wa kũsomethya mbee wa amũika 150 ala maminĩte kĩlasi kya Form 4 wodinĩ ĩsu ya Masongaleni ĩũlũ wa vata wa kũendeesya kĩsomo kyoo na kũkwata ũtũĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o, William Mbusu nĩwaweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala amũika ma wodi ĩĩ makevatana na kwĩlikya maũndũnĩ mathe na vandũ vake kũĩmĩa ũnĩ woo mũseo. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Mbusu ũla ĩngĩ nĩ mwalimũ nthĩnĩ wa ũmwe wa masukulu wodinĩ ya Masongaleni aineena, nĩwaweta no kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa ĩana kya amũika ala maminaa kĩlasi kya Form 4 wodinĩ ĩĩ, kĩla kĩkwataa ũthei imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ sya universities na sya kĩvundi kũendeea kũĩmĩa ũtũĩka woo maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Vaa aiweta kĩeleelo kyake kĩnene kya kwambĩĩsya mũvango wa kũsomethya amũika ala maminĩte na maendee kũmina kĩlasi kya Form 4, ũla ũũ nĩ mwaka wake wa mbee, ta kũĩmĩa vata wa mũika kũĩmĩa mawendi ma mawĩa ala mendaa kũtethya imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ na sya kĩũvundi. Mayenda into tertiary institutions. Na noona wĩ waĩlu nyie ta mwalimũ, na ta nĩ mũndũ nendaa ũseo kwa community yonthe, nĩũmbanie andũ ala me na woni takwa, nĩ kana tũvikĩe kũneena na andũ ma mũika ala maminĩte Form 4 oyu na ala maminĩte tene, nĩ kana mavikĩe na wendi wa kwĩtha maimantha myanya ya ũthi into tertiary institutions, maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, eka kũthi kũkũlĩlw'a sukulu. Na kwondũ wa ĩsũanĩo yĩu, nĩnĩnakwatie support kuma kwa andũ me na ũsũanĩo ũũvw'aa ta ũsu wakwa, na nĩtũnga mũvea vyũ, o na nĩ kwondũ wa mũnyanyae wakwa, ũla wĩtawa George Mwangangi. Nĩtwakomanie na twaea, na ĩtina ĩla weewie ĩsũanĩo yĩĩ, nĩwayĩkĩie vinya. Mbusu aiweta ũũ ta mũvango ũla ũkwĩthĩwa ũyĩendeea kĩla mwaka nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya wodi ĩĩ ya Masongaleni yĩ na mũika me na maũtũĩka kĩvathũkany'o na matonya kwĩkwatw'a ũnĩnĩ woo. Vaa aithokya atongoi ala maminĩte kũũkwata mbau, no ĩngĩ ayenda atongoi kũendeea kwĩyumya kũtetheesya kumĩlya kyeni wodinĩ ĩĩ. Apart from maũndũ aa, nĩtũtetheeasya o youth kũapply masukulu, tũkameka o mentorship ya courses ila maĩlĩte kwĩka nĩ kana mavikĩe kũsakũa courses matonya kwĩka na ikamatethya, na nĩtũsomethasya computer o kũũ ndũanĩ kwa kũtũmĩa o resources ila twĩ nasyo. Ĩndĩ kĩla kĩvo nĩkũlya kwa atongoi o ala me kĩsionĩ maeke kũvũthĩĩsya initiative ila syĩ kũũ nthĩ, nĩkwĩtha nĩsyo itonya kũkĩlya andũ ala me kĩsionĩ, ikamanenga mwanya wa kũendeea mbee, kwĩyĩka nesa, na kũvikĩa level ila syavikiwe nĩ communities ila ingĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Hassan Mativo, ũmwe wa mwambĩlĩlya wa ikundi yĩĩ, vala wathuthya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo kya syana syoo. Ala maminie Form 4 maendee na courses, maende universities, masyoke nthĩnĩ wa kĩsio tũtetheesye kĩsio kitũ, kana makatetheesye Kenya kũndũ kũngĩ. Ala maendee na school, mũno mũno Form 4, ala me nthĩnĩ wa Form 3, Form 2, ala me nthĩnĩ wa primary, maende na kwĩkĩa vitii nĩ kana o namo matw'ĩke atongoi in future. Na on my side, nyie ta nĩ mwalimũ, nĩngũkũlya asyai, syana syĩ mũsyĩ, manengwe wĩa. Homework ila manengetwe na alimũ, manengwe wĩa mwingĩ wĩsĩthĩa syana nĩ occupied. Endai mũkekale nesa, mwende mũkamew'e asyai tondũ Mbivilia ĩkũtũtavya, mwende mũketha mwĩ andũ ma kwĩnyivya mbee wa ala akũũe menyu, mwĩthe mwĩ na tei na andũ ala ainau, mwende mũkekale masaa menyu maingĩ mwĩtũmĩa kanisanĩ kũsoma ndeto ya Ngai, kũtinda itindo imũtethya, nĩ kenda mũtũke ũsyokea alimũ kũũya January, vala mũndũ ũnasomea, wenda ũkasyoke wĩ mũndũ better, o na mbee wa ũndũ ũnavingie ũilyĩ. Ũmbano ũũ waendeea kanisanĩ wa Catholic sokonĩ wa Kavatini wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na twĩlekany'a na ripoti ĩsu yake Kennedy Mũlinge, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya nĩ maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Ndiũkũlya ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Go deal with the issues that Kenyans are raising. Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekala nthĩ. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o Kenya yĩkaumĩlya kamwe. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katĩ ka silikalĩ. Silikalĩ yanangĩkie. Laundi ũũ tũũkĩte 2027, no tũvĩndũa nganda, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩu kendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Syana syaku nĩsyo ũnĩ waku. Manyĩsya kana kaku vata wa kwia mbesa ke kanini o vamwe na kwĩvanga kwondũ wa ĩvinda yũkĩte na Solution Sacco Ipo Junior Account. Mavundĩsye kana kĩla silingi nĩ wa vata na nũtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ, na ve vata wa kwia mbesa imwe ũtee no kana kwĩyũkĩlya ũnĩnĩ woo. Vingũa akaunti ya Ipo Junior mbongenĩ kĩvathũkany'o vakuvĩ naku, na ũyĩkwatĩa Ipo Junior Piggy Bank mana, na ĩla ĩkaũtetheeasya ĩla ũkwenda kumalũkya syana katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972, kana mũtandaonĩ witũ ta w'o www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nĩnaũthokya. Ndongoi ya mũika kauntinĩ ya Makueni na ĩla yũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta Makueni, Patrick Mbau Malika, nĩwenda ene nthĩ ma Makueni kwĩsũvĩana na mbũsĩ vamwe na isio ila ikekwomboka ta kĩlungu. Kaunti ya Makueni kwa oyu yĩna kambi inya sya andũ ala matiĩtwe matena mĩsyĩ kumana na mbua mbingĩ. Sub-county ya Kaitu ĩkĩtongosya kwa kwĩtha na ũtalo mũnene wa andũ ala mũsyĩ yoo yanangĩtwe kumana na kũsovoka kwa mũthanga kũla kũetetwe nĩ mbua mbingĩ. Mbau aneena ũũ kanisanĩ wa AIC mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Ũneeni wa Mbau ũka kavindanĩ kaa maana ma ene nthĩ vaa kaunti ya Makueni na mũno mũno kuma sub-county ya Kaiti na Kilome makũnĩte kambi ituonĩ kauta kumana na mĩsyĩ yoo kwanangwa nĩ mbua. Sub-county ya Kaiti ĩkethĩwa na kambi itatũ ila syĩ Katũlye, Kavata Nzou na Kya Kĩtukũ. Ndongoi ĩĩ ya mũika na ĩla ĩnokitĩa kĩvĩla kya ũseneta wa Makueni ũsakũaninĩ mũvĩtũku nĩwenda ene nthĩ kũthoima nyũmba syoo na mũno mũno isionĩ ila syũvosoka ta kũya Kĩlungu Kaiti na kwambĩĩsya kũthama ĩla moona ndalili sya nyũmba kũombokanga. Na mbua ĩĩ yendee nĩkĩte nesa Ũkamba, twona lĩu wendee nesa, lakini o ĩ kĩw'ũ kĩo kĩseo nĩtwona kĩona disaster kĩetie, na kĩla mũsyĩ nĩ responsible, isya nyũmba yaku yĩna site yĩva, kĩala kyaku kĩilyĩ ata, ngũta siilyĩ ata, nũndũ ĩ mbua nĩkũendeea kua mbingĩ. Nĩ kenda kũ mitigate mathĩna matonya ũka na kyaũ na mũisyo wa kĩw'ũ kingĩ kwĩ mbua. Vai kĩndũ kya ũtanĩa ta ĩthe wa mũsyĩ, ana make maitumbwa nĩ nyũmba. Kĩla mũndũũme nĩwaĩle ũsũvĩa mũsyĩ wake. Twĩsĩ myako yitũ ũndũ yĩilyĩ, mavati nĩmekusya, ngũta siilyĩ ata, na twakĩle nyũmba side yĩva. Nenda wĩ kĩĩmanĩ na wĩsĩ ve na mũisyo wa ũsiũũka, twĩvetangei kũndũ kwa mũthemba ta ũsu, na ĩndĩ tũikũlya o county government nayo, nũndũ nĩsĩ yaĩle set aside resources sya mitigation ya, you know, ya issue ta ithi sya climate change na ngewa ya mbua mbingĩ na mafuriko. Meke research na mĩtũkĩ na survey na maisemba na mĩtũkĩ matetheesye mĩsyĩ ĩno ĩla yamina ĩkakwatwa nĩ mathĩna ũũ, lakini naitũ twĩkakũne maũndũ ma ũtuma twĩyingĩe kĩw'ũnĩ nĩ kana tũkotethw'e nĩ serikali. Kavindanĩ kau Mbau nĩwakũlya ene nthĩ kwĩvathana na isio ila syĩ na kĩw'ũ ta mbũsĩ na masilanga, na vala wenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo yĩla meethĩa ũsĩ ũvĩtĩtye kĩw'ũ kingĩ kwa kũmantha kũndũ kũte na mũisyo kwa kwĩkala maetelete kĩw'ũ kĩoleke. Ateo ĩndĩ twĩ caution we mbaĩ at wholesome kana kĩw'ũ ti kya ũvũa ngũĩ nakyo, na kĩw'ũ kĩvĩtaa mĩtũkĩ mũno. Kwoou mweethĩa ũsĩ usĩe, please, ĩvetanganai na kĩw'ũ vyũ. Nũndũ wamina ũtiwa nĩ thayũ waku, watia mũsyĩ waku wĩ mathĩnanĩ na watia andũ maku maĩ moo, no kĩndũ waĩle kweteela kana kwĩnenga mwanya, kĩw'ũ kĩkamba ũmina ũvĩta. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa livoti ya ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei kũnenganwe, ngalĩko ii ilĩ nĩsyambĩĩe kũvĩtũkana ĩũlũ wa wendekethyo wa kũseũvw'a kwa ovisi wa ndongoi ya ũlei na kana kwĩmĩwa kĩ-mĩao ovisi wa mũnene wa maminista. Maovisi ala no nginya kwĩthĩwe na kula sya mawoni nĩ kenda methĩwe. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga nũnawetie kana ngwatanĩo ĩsu nĩkũkwata mbau kula sya mawoni nũndũ mwene nthĩ nũkũkonw'a kĩla kĩndũ kĩla kĩkwatie ũvĩnzani mũnene kuma ngalĩkonĩ ya silikalĩ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala na mũyũmbe wa Kiharu Ndindi Nyoro katĩ wa atongoi angĩ maiweta kana kũthi kulanĩ yĩngĩ nĩ kwananga ĩvinda. Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Kyumwa kĩmwe kuma livoti ya mũthya nzama ya vamwe ya NADCO yanenganwa kwa awanda, mũtĩa na ivathũkany'o kũkonya wĩthĩanu wa livoti ĩĩ nĩsiendee kwĩyumĩlya kĩla mũthenya. Ndongoi sya ũlei kyumwanĩ kĩĩ nĩsyĩtĩkĩlanile na livoti ĩĩ kwa vamwe na kũthingĩlĩla syĩthĩwa iitongosya mũsukumonĩ mũnene wa kũĩkĩĩthya nĩkwatwaĩĩw'a kula ya mawoni, kũĩmĩa kĩ-mĩao ivenge imwe sya vata ila syĩthĩwa ienda wasya wa mwene nthĩ no kana kũvĩtũkĩthw'a ta kũseũvw'a kwa ovisi wa ndongoi ya ũlei vamwe na anini make elĩ, na ũndũ ũmwe na ovisi wa Prime Minister. Ile bahasha yetu, at least what we have, we have tumeweka kwa mfuko. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi. Sisi wana Azimio la Umoja One Kenya ni juu ya gharama ya maisha. We also support the document with the proviso that certain aspects must be approved by the people by way of a referendum. To create the office of the leader of opposition or to formalize the office of the prime cabinet secretary, the people of Kenya have to have their say by way of a referendum. Besides, it is a constitutional requirement that such significant restructuring of government must go through a referendum to avoid the mischief that may be played by some people going to court. Ateo, imwe sya ndongoi Azimionĩ ta Eugene Wamalwa, mũtongoi wa kyama kya DAP, na ũla ũnaĩ mũmemba nzamanĩ ya NADCO, nĩsyĩyumĩlĩtye kũvyaĩa ĩtheka livoti ĩĩ iweta yĩneekony'a mũio mũito wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Kama cost of living haijazingatiwa hapo, basi Kenyans we are on our own. Sisi tuko peke yetu. Tujipange, tujue vile tutafanya. Because the main issue here was cost of living. Wananchi wanaumia. We are very clear that the NADCO process and the outcome was not satisfactory. It did not meet the main challenge facing every Kenyan, which is the cost of living. And it was because of that that I decided I would not sign the report. And when we presented it to our principal, he was very clear that the report is disappointing, that it is incomplete. And as a lawyer, I could not sign something that is incomplete, that goes against the grain of many Kenyans. Woni ũla ndongoi ya NARC Kenya, Mwandu Martha Karua, wĩthĩĩtwe ithingĩlĩla. Kwĩanana na Karua nĩ kana ve na kĩvindu kingĩ livotinĩ, na o mĩtũkĩ nũkwĩsa kũnengana mũũngamo wake ĩũlũ wa ĩ livoti. Ateo Raila Odinga kyumwanĩ kĩĩ nũvyaĩe ĩtheka kana ve na mũaanĩko nthĩnĩ wa nyũmba ya Azimio kũkony'a livoti ĩno ya mũthya. Honorable Eugene Wamalwa was here earlier on in the meeting of the summit. He only has had to leave because he had some pressing matter to deal with. But he approved the report as presented by the team. He had not been in the country when this report was being signed, but he's going to append his signature on the report. Honorable Martha Karua is out of the country. We talked to her earlier on today. She is in Hargeisa, in Somaliland. But she's traveling and will be back around 1 a.m. this morning. So she has no issue at all. Kwĩanana na Azimio nĩ kana maũndũ elĩ muutĩa ala silikalĩ ĩnalĩile kwĩw'ana na ngalĩko ũlei ĩũlũ wa kũola koti wa VAT mautanĩ kuma kĩlungu kya 16 ũlũ wa ĩana kũvikĩa 8 ũlũ wa ĩana, vamwe na kũvetanga kĩnandũ imbya kya nyũmba, yaani housing levy, nĩ syĩndũ imwe ila silikalĩ ya oyu yĩendee kũtũmĩa kũng'ea ilovia na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Hawa jamaa ni wagonjwa, wagonjwa. Nikamwambia Kalonzo, hawa ni wagonjwa, wewe nataka kuwapatia dawa, lakini wamekataa dawa. Wana ukimwi, nataka kupatia wewe ARV na wamekataa, watakufa. Kwa hivyo wachana na hao shenzi hawa. Kama wamekataa dawa, usimlazimishe hiyo mgonjwa, wache aende akufe peke yake tu. Sisi tunajua pale tunapita, manake sisi tunataka kuwasaidia, lakini si kazi ya upinzani kusaidia serikali. Si kazi yetu. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Na kuma livoti ĩĩ yatangaswa nthĩnĩ wa silikalĩ, President William Ruto aĩ wa mbee kũmĩtĩkĩla. Aiweta maũndũ onthe ma vata ala mendekana nĩmeũvĩtũkĩthw'a na kũthũkũmĩthw'a. Ateo imwe sya ndongoi na anyanya ma vakuvĩ ma mũsumbĩ ta mwene kĩvĩla wa nzama ya budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩmatangasĩte kũleana na livoti ĩĩ. Na pia hata kwa report sijaona kitu hata moja ya cost of living. Hakuna. Nimesoma. So, if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Let the opposition continue to check government. Let us continue to work, wale wamepewa nafasi. Mũaanĩko ũũ mũnene katĩkatĩ wa ateti ma ũlei nĩ kumanwa na kĩla meũweta mathĩna ma mwene nthĩ, na mũno mũno ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle mainethĩnĩkĩwa, vala namo ateti nthĩnĩ wa silikalĩ meaandĩka maiweta vai na vata wa kwongela mwene nthĩ mũio ũngĩ mũito wa budget ya kula ya mawoni, o ũndũ ũmwe na kũvũavũany'a na kũvalany'a ũkwati wa nthĩ kumanwa na ĩseso ya kula ii ta ũndũ kũnailye ĩvindanĩ ya ũteti mũvĩtu wa BBI. Mimi naona ukihesabu ama ukiangalia uchumi wa Kenya over the years, every time we subject our country into a contest of any nature, either an election, either a referendum of any nature, if you check the economic performance, there is always a negative influence of those contests to our economy. Kwa sababu nimesoma katika hiyo report, most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work because our economy needs work. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Kaunti ya Makueni ĩvanĩĩe kũvanda mĩtĩ 344 nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 10 yũkĩte kĩthitonĩ kya kwĩanĩsya wendekethyo wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 ta nzĩa nene ya kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Ũu umbũlilwe nĩ minista wa mĩũnda na mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, ũla ĩngĩ nĩ memba wa ikundi ya Kibwezi Well Wishers, yĩla ĩkwatanĩe na yĩla ya SDGs Kenya Forum na Ahadi Achievers kũsomethya ene nthĩ vata wa kũvanda mĩtĩ wodinĩ sya Kĩkũmbũlyũ ya ĩtheo na Kĩkũmbũlyũ ya ĩũlũ, Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala wendie ene nthĩ kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kwendeesya kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. Kwĩanĩsya wendekethyo ũũ nĩ kana kũendeea kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kũvanda mĩtĩ ĩla ĩtwaĩwe isionĩ sya Kĩsayanĩ, Kĩaonĩ, Ĩthumula, Katilamuni na kũkũnĩa nzũma nthĩ sokonĩ wa Kyangino ũla wĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ South nĩ kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Ikundi ya SDGs Forum Kenya yĩ ngwatanĩo na yĩĩ ya Kibwezi Well Wishers, Ahadi Achievements Empowerment CBO na ene nthĩ mavandie mĩtĩ mbee wa 200,000. Isu nzikayonĩ sya kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ma isio ila maanangiwe nĩ ũtemi wa mĩtĩ na ĩngĩ kĩthitonĩ kya kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Our target area ya kupanda miti leo ilikuwa hizi hills, hizi za Mbuinzau na hizi Utooni hii area, na tumepanda mashule, makanisa, na kuna ile tunaita one shop, one tree program. Tunapanda kwa masoko sababu tunataka soko zetu zikuwe green, na pia tunapea individuals wenye wamekuja hapa, kila mtu tuko na ile miti tunaenda tukipea wananchi, sababu hatutaki watusaidie kupanda kwa hizi catchment ama mashule na waende nyumbani bado wakachapwa na jua, so tunapea pia community members. Waziri wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani ayumbũla kaunti ya Makueni ta ĩnengetwe kũvanda mĩtĩ milioni 344. Nthĩnĩ wa mũvango wa silikalĩ ya katĩ ya President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte nzikaĩonĩ sya kũendeea kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko. Ile program ya national ya 15 billion trees, Makueni County tumepewa 344 million trees zenye tunafaa kupanda. Na through His Excellency Mutula Kilonzo Junior, tuko na program, ambitious program yenye tunataka tupande, sababu hiyo ni ya 10 years. So lazima tupande 34 million trees kila mwaka. So hii December, tukisaidiwa na ile program president alikuja hapa, tumetarget hata 10 million trees. So leo ni contribution ya hiyo. So it's not like we are targeting for today alone. Tuko na target ya 344 million. So today alone we are doing around 200,000 trees. Mbee wa ĩseso yĩĩ ya kũvanda mĩtĩ kũtwaiwe kĩsionĩ kya Kyangino, ĩkundi ya SDGs Forum Kenya yĩ ngwatanĩo na yĩla ya Ahadi Achievers Empowerment CBO nĩmatwaĩisye kĩsomo kwa mbee wa ene nthĩ 200 kuma wodinĩ kĩvathũkany'o sya Kibwezi East na Kibwezi West ala mekomanĩte kanisanĩ wa AIC sokonĩ ũũ wa Kyangino, kũkonya malengo 17 ala nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe ĩvanĩĩe kwĩanĩsya ĩvinda yũkĩte, kana Sustainable Development Goals. Syĩvo kĩsomo kya kĩwango kya ĩũlũ, ũima mũseo wa mwĩĩ na kĩĩ kya kũkita na kũthokoany'a na ũvĩndũku wa nzeve. Nĩtweethwa na ũmbano wa kũthuthya mwene nthĩ kuhusu umuhimu kana vata wa mĩtĩ ĩla ĩtonya kwĩtha yĩ ya manufaa kwitũ, mũno mũno mĩtĩ ya matunda na mĩtĩ ĩla ĩtetheeasya kũla kwĩ matuku wĩthĩe no yĩana, nĩ matuku no maendeea na ũlindĩka. Kĩla kĩngĩ twasyoka twasisya twoona kwĩ andũ matiawa ĩtina mũno maũndũnĩ ma development. Mũno mũno andũ ma mũika, andũ ala meona mabutha tofauti kidogo kidogo, kana PWDs. Nĩtwona pia andũ ala akũũ nĩmakothaa ũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma development. Na twasya andũ aa onthe nĩ kenda wĩthĩe ithyonthe twasonga na twĩana ĩmwe, no mbaka kĩla mũndũ wĩthĩe nĩweethwa e involved, kana leave no one behind. Ũsu wĩ mwĩto witũ. Kwoou ta Ahadi Achievers Empowerment CBO ũmũnthĩ nĩtwasya at least 10% ya kĩsio kyaku kya mũthanga, panda mĩtĩ. Lakini ti ĩkonge ya mũvaka. Panda mũtĩ ũla ũtonya ũtethya kĩsio, na ĩndĩ wĩthĩe twasongana. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kyangino, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya kana ngwatanĩo ya asili ma makoani na mawokili ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kuma kauntinĩ sya Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia na Trans Nzoia nĩnenganae mwanya wa kũkomana kwĩkala nthĩ vamwe ĩte kũsisya ivathũkany'o sya kĩũteti, ikakwatana vamwe na kũneenanĩsya maũndũ ma kĩũkwati na ma mwanya kana myanya ya kĩwĩa ta mbaĩ ĩmwe. Mudavadi nĩwakũlya ngwatanĩo ĩĩ yĩthĩwe na mĩtalatala myaĩlu ĩla ĩkwĩkĩĩthya nĩyathayũũkya amemba na kwambĩĩsya ĩkundi yĩĩ na amemba mayo. Since its inception 5 years ago, I have proudly associated myself with WJF. You have worked diligently to spread your vision and mission to Western lawyers, popularizing the association and gaining members. Staying together has been a challenge, but you have shown remarkable courage and dedication. Our community needs these virtues, and I applaud you for believing in yourselves. Western Jurists Forum brings together judges, magistrates, and lawyers from Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, and Trans Nzoia. It provides a platform to unite as one community, transcending political affiliations. With over 500 members and counting, the Western Jurists Forum's growth is remarkable. Now it's crucial to establish ethical and sound institutional frameworks that will ensure WJF continues to thrive beyond the present members. Ũthuthyo wa kũvanda mĩtĩ no ũendee na kumw'a nĩ imwe sya ndongoi mwolotonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 nthĩnĩ wa myaka 10. Kivu wa kĩsio kya Twaa Kamuthale, wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya Yũlũ, Patrick Kilonzo, nĩwathuthya ene nthĩ maĩkĩĩthye nĩmaendeea na kũvanda mĩtĩ kĩthitonĩ kya kũkitana na mang'alata. O ta ũu nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ esilĩlw'a ma ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ, aiweta kana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Kĩndũ kĩmwe nĩ ũseo, ũvandi wa mĩtĩ nĩ mwaĩlu. Ũkasisya kũũ kwitũ ĩvinda ĩla aũmau mekalaa nzĩa sya kwĩkala maĩmĩte na vala vaete thĩna makĩthi vala vangĩ nĩkwekalie mũthemba wa mang'alata. Na wasisya kũla kwĩ mĩtĩ, mbua ndĩtĩaa kw'o. Nĩkĩw'a kũkũlya nũndũ mbua ĩno nĩ nene na nĩtũkua nĩkua karibu myei ĩtatũ. Andũ mose ĩvuso ĩĩ ya kũvanda mĩtĩ kũu kũmwe riparian zone, mĩsyĩ kwoo, mĩũndanĩ na kĩla vandũ, na maivanda mĩtĩ ya munthĩ, mavande mĩtĩ ya kũya. Kĩmwe nĩ mũno mũno imwana ii ũkwona iteũkoma, siũkoma o sisyongaa, nũndũ imwana isu mũno mũno ona iyendaa kũthũkũma. Syĩ tũtavila tu twa kwendela mĩsyĩnĩ kũla wĩthĩaa andũ matiie mĩsyĩ ĩ yoka maendie o ivalũanĩ. Na yu ikũthi ikũkwata ngũkũ, ona nĩona livoti ya imwe kana nĩ ikũkumalya ona ngũkũ sivw'ĩkĩe, ikakwata ngũkũ ikathi ikathoosya. Ĩndĩ nĩumasya ũkany'o mũvyũ kwoo kana kyũma kyoo kĩ iko, nĩ kana nĩtũũmosea matambya ma kĩmĩao. Na nĩngũweta kwĩsĩla kwĩ nyumba kumis na atũi, nĩ kana nĩnengwe ripoti, nĩtũme profile list ya andũ ala makũsuspect ta maendeesye ũndũ ũsu kũũ mĩtaanĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtamosea hatua ila syaĩlĩte ta serikali, nũndũ twĩ nzĩ, onetha nĩ nzĩ ĩ ũũrũ, nĩ nzĩ ĩna mĩao, na mĩao no nginya yatĩĩwe.